Mae prosiect Rhewfryn Gwent yn ailfeddwl am y cymorth gwasanaeth iechyd meddwl a ddarperir i blant, pobl ifanc a'i teuluoedd. Yn draddodiadol, mae gwasanaethau cymorth emosiynol a llesiant wedi cael eu seilio ar fodel pyramid, gyda gwahanol haenau o ddarpariaeth gan ddibynnu pa mor ddifrifol ydy'r materion sy'n cael eu hwynebu. Profiad digalon fu profiad rhieni yn aml wrth geisio cael cymorth i'w plant, a chael eu trosglwyddo o un clinig i'r llall gan orfod egluro'r problemau dro ar ôl tro i wahanol weithwyr iechyd proffesiynol. Mae'r prosiect Rhewfryn yn newid hyn. Nod y prosiect yw sicrhau bod y bobl a all gwneud y gwahaniaeth mwyaf i fywydau un plant yn gallu manteisio'n hawdd ar yr arbenigedd clinigol sydd ar gael. Drwy ailfeddwl am wasanaethau fel hyn, rydym yn cyrraedd yr unigolion mwyaf ynysig ac agored i niwed mewn lleoliadau y maen nhw'n gyfarwydd â hwy. Nid drwy glinig neu drwy orfod dweud eu hanes wrth weithiwr proffesiynol nad ydyn nhw'n ei adnabod y bydd yr unigolion hyn yn cael cymorth. Ond drwy weithio gyda phobl y mae ganddyn nhw eisoes berthynas â nhw, fel swyddogion tai, gwirfoddolwyr cynlluniau chwarae neu hyfforddwyr chwaraeon, a fydd yn darparu cymorth iechyd a llesiant emosiynol yn eu cymunedau nhw eu hunain. Mae'r bartneriaeth rhwng iechyd, gofal cymdeithasol, addysg a'r trydydd sector yn hanfodol mwyn sicrhau llwyddiant y prosiect. Cafwyd ymateb arbennig o gadarnhaol gan rieni a phlant i'r prosiect Rhewfryn. Wrth sôn am yr effaith ar fywydau eu teuluoedd, mae rhieni wedi adrodd bod y prosiect wedi gwneud iddyn nhw deimlo ei bod yn cael eu cefnogi i newid y sefyllfa, bod pobl yn gwrando arnyn nhw ac maen nhw'n ymddiried yn y system unwaith eto. Mae'r model Rhewfryn yn rhan o gynllun Cymru Iachach. Gallwch chithau hefyd chwarae eich rhan.